wszystkich zawodników. Zaraz rozpoczynamy ważenie. Zapraszam zawodników. Niebiescy po prawo, a różowi po lewo się ustawiamy, żeby wychodzić w dwóch stron. Chyba tak, po prawo.
No już powoli będzie. Wchodzimy? Dzień dobry, witam wszystkich w Ustroniu w pięknym amfiteatrze przed galą Silesian MMA 17 i Walji Pomagaj 7. Dzisiaj odbędzie się ważenie zawodników gali Silesian MMA 17, a także main event gali VIP 7, czyli wielki pojedynek Krzysztofa Diablo Włodarczyka i Adriana Aresa Błeszczyńskiego. Chcemy podziękować naszym sponsorom: Montostal Silesia, Power Mill, Klub Basenowa, DBX Bushido, Best Fuel, Hero Farm, Jubiler Niko, Paka od Zwierzaka, Synhagen Peptydy, Show Your Strength, Zintegrowana Służba Ratownicza, Panomedia, Lagendia, Ali Nurbagandow, Terapia Manualna, Mafia Cars. Witam również nasze piękne Ring Girls i rozpoczynamy ważenie. Pierwsza walka MMA, kategoria 84 kg. Jako pierwszy zaprezentuje nam się na ważeniu zawodnik Das Berserkers Team Bielsko-Biała Przemysław Jurasz. Zapraszamy. I wielkie brawa dla tego zawodnika. Okej, i wchodź. $83,800. Jego rywalem będzie zawodnik Matadores Katowice Przemysław Wełnicki. $83,900. Obaj w limicie, panowie. Zapraszamy do face to face tutaj. Walka odbędzie się w semi-pro. Pozycja bokserska do publiczności. I jeszcze raz poproszę o ogromne brawa dla zawodników. Drugim pojedynkiem na karcie Silesian MMA 17 będzie pojedynek w MMA, także semi-pro, limit wagowy 77 kg. Jako pierwszy na wadze pojawi się zawodnik z klubu B-Zone Training Kędzierzyn-Koźle Jakub Lubas. $76 kg 800 gram. Wielkie brawa. Jego rywalem będzie Kamil Firlajczyk Showtime MMA Bielsko-Biała. Kamil wnosi na wagę równe 77 kg. Panowie, zapraszam do face to face. Są uśmiechy, ale jutro w klatce na pewno nie będzie wesoło. Przemówią pięści i kopnięcia. Pozycja bokserska do publiczności. Poproszę o wielkie brawa, żeby zachęcić panów jutro do mocnej bitki. I przed nami już ostatni pojedynek semi-pro w MMA. Kategoria również do 77 kg. Jako pierwszy na ważeniu pojawi się zawodnik Das Berserkers Team Bielsko-Biała Sławomir Pachny. $76,700. Jego rywalem będzie zawodnik klubu Showtime MMA Bielsko-Biała Cyprian Wicher. $76,900. I panowie, teraz face to face. Tutaj już nie ma uśmiechów, tu jest chyba już walka psychologiczna rozpoczęta. Pozycja bokserska do publiczności. Wielkie brawa, publika.
I przechodzimy do karty głównej jutrzejszego wydarzenia w pięknym amfiteatrze w Ustroniu. Walka w formule K1, limit wagowy 85 kg i małe rękawice. Jako pierwszy na wadze pojawi się zawodnik z klubu Siła Mysłowice, Sebastian Zając. ...84 kg 800 gram. Jego rywalem z klubu Góral Żywiec będzie Dominik Struzik. Waga wypełniona wzorowo 85 kg. Zapraszam do face to face. Kto według was tutaj wygrywa ten pojedynek spojrzeń? Kto jutro wygra tą walkę? Przekonamy się za niecałe 24 godziny. Pozycja bokserska. I wielkie brawa. Dziękuję panowie. I przechodzimy do co-main eventu gali Silesian MMA 17. Będzie to walka w formule MMA w limicie wagowym do 77 kg. Jako pierwszy z klubu Unique Fight Club na ważeniu pojawi się Dominik Parol. Podopieczny Radosława Paczuskiego wniósł na wagę 76 kg i 800 gram. Jego rywalem z KSW Satori Jaworzno będzie Dawid Siwek. Dawid nieco cięższy, 76 900. Wielkie brawa i zapraszam do face to face. Widać, że to są prawdziwi sportowcy, jest pełen szacunek. Pozycja bokserska do publiczności i wielkie brawa od publiki, która dzisiaj tutaj przybyła. Dzięki wielkie panowie. Zanim dojdziemy do main eventu gali Silesian MMA 17, warto teraz przedstawić na ważeniu dwóch głównych bohaterów gali Walcz i Pomagaj 7. Pamiętajcie, oni jutro walczą całkowicie za darmo, pomagają w celu charytatywnym, zbierają pieniążki na chorego człowieka, który tych pieniędzy bardzo potrzebuje. Jako pierwszy na ważeniu pojawi się miejscowy bohater, można powiedzieć, że legenda już na Śląsku. Adrian Ares Błeszyński. Osiemdziesiąt dziewięć 900. Adrian Ares Błeszyński. Wielkie brawa. Walka odbędzie się w boksie. Adrian podjął naprawdę wielkie wyzwanie, bo zmierzy się jutro z dwukrotnym mistrzem świata w boksie, legendą polskiego pięściarstwa. Przed państwem Krzysztof Diablo Włodarczyk. $95,800 Krzysztof Diablo Włodarczyk. Wielkie brawa dla wspaniałej legendy naszego pięściarstwa. A teraz panowie face to face. Taki pojedynek jutro w amfiteatrze w Ustroniu. Kto nie będzie na żywo, zapraszamy do kupowania pay-per-view. Pozycja bokserska i wielkie brawa dla bohaterów wieczoru gali VIP 7. Czas przejść do głównego dania gali Silesian MMA 17. Walka w boksie. Dwie legendy, dwóch naprawdę wspaniałych zawodników MMA. Boks, małe rękawice, limit wagowy do 77 kg. Jako pierwszy na ważeniu pojawi się zawodnik Showtime MMA Bielsko-Biała, Patryk Chrobak.
76 500. Wielkie brawa dla Patryka. Jego rywalem będzie były mistrz KSW, zawodnik, którego zna cała Polska, cała Europa. Zawodnik klubu MMA Familia Artur Kornik-Sowiński. Cześć. Artur jak zawsze we wspaniałym nastroju. 76 kg. Wielkie brawa i face to face bohaterów walki wieczoru. Przypominam, boks, małe rękawice. Kto jutro wygra to starcie? Sam nie wiem, ale chętnie obejrzę i skomentuję. Pozycja bokserska. I wielkie brawa, wielkie brawa. Dziękuję wam za dzisiejszy udział w ceremonii ważenia. Pamiętajcie, kogo nie będzie na żywo w amfiteatrze w Ustroniu, kupujcie pay-per-view. Całe wydarzenie rozpoczynamy o godzinie 16. Gala VIP 7, gala Silesian MMA 17. Ja nazywam się Sebastian Szczerek. Do usłyszenia jutro, do zobaczenia. Pozdrawiam, hej! Ja